Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah pakor behentahá cúkur, ocimana tarif. Allah raham gorí doya gorí onorar muúntu uggúa bicí kimoti video loiyóre abaiyé. Báiyain ókkol, deikkó né duitá hátu duizon. Iín honnúa onora sinó né? Ziíne añárar maa bóinain cóta cóti lak lak maa bóinaindóre mari félaiyé. 24 gónta añárar matár uore morar lac, murda ókkol. Eçé hátu ite sai táikke, eçé hátu ite sai táikke. Ei duní zonor, ei kafer duní zonor bodola hátu loito molla mone hoór, ite aziyar video ibár mazé continue táko. Incáallah, biiznillah, eén hodún hotá hoiyúm, ziínor zagar mazé, ziín fúnile tuáñttún iman taza óibo, incáallah, biiznillah, añára bodola loite asan óibo. Ó báiyain ókkol, itará duní zone duitá hátu sai táikke, 24 gónta añárar matár uore lac. Ó báiyain ókkol, e video hás goríyore live system goríbolla saiyí, kintu live system gorí nofariyóre onorar muúntun odode fottí din zeilla gorí aní video eilla gorí aná giyé. Báiyain ókkol, bodda ókkol, video walar bonnani fán last tok saiyúm, onorar átot dóijji, fuat dóijji. Ar video areggúa musolmanore share gorí do. Zodi kaferottu bodola loibálla tuáñttu gairot nái de óile tuáñr bútore furafuri Islam dórmo nái en hoó zaibo. Kiyá? Itará duní zone duitá hátu sai táki tomacá goríyore añárar maa bóinain házar házar lak lak maa bóinain mari féledde. Duizon duitá hátu sai táikke añárar honor nam zikir edde tarattú nái. Añárar maa bóinainde guri guri fuainde itarar ki hosúri goijjé? Ziín duniyar mazé tákito bóliyore ene kolma forito, ene endilla Islam dórmor ham goittó, edún musolman mari féledde. Tuáñttu zodi areggúa musolman báiyor bodola loibálla bóli gairot nái de óile tuáñr bútore Islam dórmo furafuri nái, en hoó zaibo. En tóile aziyar video mazé eén hodún hotá hoiyúm, ziín tuñí yar age no fúno, aiyé cúru gorír. Age foila cúrur mazé e kafer duní zonor añárattu bodola loito mone hoilé ar hodún ham añárattún zana foribó, cíka foribó, gorá foribó. Iín ki? Añárar bútore furafuri Islam dórmor than táa foribó. Aziya añárar bútore Islam dórmor furafuri than nái bóliyore, aziya itará duní zonor bodola loibálla bóliyore aijjó añára ektelaf gorí. Ei yiánor mazé foila cúrut hotá hoiyúm. Ó báiyain, Ruáingar lac, Ruáingar lac, Ruáingar lac, hane kuwale bonno dóre mane giyé goi. Onora use goríyore, añára zará báiye báiye maramari gorír, báiye báiye mani, añí beggúnore bái buzí, oinno gúnore for buzí. Fottí uggúa manúic, bái o bóin, bái bái. Kullu muslim ikhwa. Musolman zedún asé, añára onora ezone ezone maramari gorá yiánore stop no di. Kiyólla stop no di de hoibar né? Onorare yar age hoilam, Baitullar gelaf dóri song gorí hoibar zom añárar bútore Islam dórmo furafuri nái, bastún Islam dórmo furafuri táileyó, aksor maincóttu Islam dórmo furafuri nái. Kiyólla tuáñr bái areggúa musolman báiyore tuñí keéngorí mari faror? Ó báiyain ókkol, sinta goijjó né? Tuñí areggúa báiyore marot diba ki? Íba yó tuñí zodi zani fúni areggúa musolmanore zodi kotol goijjó de óile, tuáñr thíkana jahannam. Allah tabaraka wa taala e kotol goijjé zani fúniyore musolmanore, híbar thíkana jahannam, en hoiyé de báiyain ókkol. Islam dórmo nái de. Yá baade házar házar guruf añárar bútore, házar házar dol añárar bútore, házar házar dórmo nái, añára beggún ettifak ói. Keéngorí ettifak ói iman hoilé, tuáñr bútore Islam dórmo asé de óile tuñí ettifak ói faribá, noóile ói no faribá. Tosana dhai, tosana dhai, iín félai dógoi. Beggún mazé aiyó, añára kuffar bodola loiyúm de, añára itar bodola yián honódin maf no goijjúm, yiánor bodola así de keén así? Añárattu itar bodola loite iín OIC goríbo, international community fólana dosana, doyus ar nái. Zará iíne hoór, iínor bodola, zar bodola te loibo. Tuáñrare zentú niyalai diyé, héntu tuáñra ítarare niyalai do. Zetará tuáñrare maijjé, hítarare tuáñrar bútore Islam dórmo fakka fakki táite bóliyore, Kuranor mazé hoiyé de hotá yiánor bodolar mazé tuñí, mane, aziya kuffar mar hoçé gairot, hoçé tuáñr Islam dórmo, hoçé ki? Aziya ektelaf, ektelaf, ektelaf. Yar age giyói din bad dibólla aziya sinta gorí saiyó né. Ekkán morilé, mane, uggúa manúic zodi morot dóile íbare nái. En thaimor mazé añára thana-thani gorír. Ó báiyain ókkol, endilla wátiyar óidon mazé, thiddú ze mottoro añárar báiyainde nokiyá buzer, nokiyá buzer, nokiyá buzer. Ítare dei no faror. Ukká giri faile ítare dei no faror. Zulum goror. Ukká giri faile maincóre zulum goror. Raimmú giri faile, fólana faile, dosana faile maincóre zulum goror. Mane endilla, endilla iín, mane itará duní zon duitá hátu din duizon dehór. Itaráttu aró tuáñra de bicí bottorin hóraf manúic. Allah tabaraka wa taala ye kaferottu aró munafek ókkolor bicí sókti azab raikké buli Kuran pakor mazé hoiyé. Ó bái, aksor manúic keén? Munafekor bútore, munafek mani haré hoódde, zibá misá hotá hoó. Endilla añárar bútore faa zar ehón. Añára 24 gónta Islam dórmo añára kobul goijjí en hoóir, kubar aile daháiyo za beggún añára zomato zai. Tobiyó, mane, córom no lane tuñí areggúa báiyore keéngorí mari faror? Areggúa báiyottu keéngorí thiañ hái faror, mazi ham faiyé buliyóre? Endilla tuáñre, ene koume, ene dhoóñr banaiyé buliyóre, koumottún guruf bani baniyóre, dol bani baniyóre tuáñra thiañ hór, ene zar zar boitte tete. Ín zodi honikka hoódde óile tará tuwai tuwai mari féla. Tará to azzul agedde óile mari félai faribá. Lekin zará añárar bútore munafek asó, dol bani thiañ hór, koumor fuzzíaindóre besi besi hór, koumor maincóre zulum goror, koumoré zulum de, fottí ekzonottú bodola diya foribó. Ó báiyain ókkol, fottí ekzonottú iínor bodolar mazé, mane jahannamor mazé nainsafi goríyoré goijjó dóile. Ó báiyain ókkol, sinde bic kái mori zaibar ottó. Bic kái zodi mori zon nan, edinna arek zone hoór. Endilla házar házar báiyain de hoódde. Kiyólla onorá dole dole hotá. Yá baade báiye báiye eke maramari dór. Islam dormo furafuri kiyólla no rakór? Ene añárar bútore zará komiuniti laikká, ene endilla uore lebelor mazé zará ham goródde asé, fottí gole tuñí ar nouwa maincóre zulum kiyólla gorór? Oçá hattún maa boinaindór laáittu boddinor mukabalar mazé, Kuranor mazé Allah saf saf gorí hoódde, tuáñra kuffaror mukabalar mazé mozbuti táko, maramari gorár lattát táko, toiyari táko. Ene nefakor hálatot moribó hoór Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame. Onoráre ki hoitám? Maiyédde, koumin endilla fitana hoi giyé goi, Yajuj Majuj dilla, endilla, ayame jahaliyator dilla, añár bidiyo ze lof faiyó, ó báiyain ókkol, aññí onoráttun théng Allat faitam buliyóre foót dóri maf saitam. Onorá memoré zulum gorá, koumoré ziín zulum gorór, dhoóñr maincór ham faiyé buli, endilla ukkóta faiyé, endilla koumor ledhere buli maincóre zulum gorá félai dibólla, beggún zoma ói. Ekzone yar age ki goijjíl, beggún maf gorí di, ekzonor loi ekzone gola milaiyóre, Arkanor zobinot zai, duní zonor bodola loibálla buli beggún añára tíyai zaigói. Añára yar age ziín goijjí híin fottí ekzone ekzonor maf, fohór goróinnare fosón no goré, tukabbor goróinnare fosón no goré, iín beggún tuáñrar goddalla, kúni gorá gorí, iín beggún ei háiyate duniyar mazé soledde. Moronor fúañti fúañti tuáñrattún jahannamor mazé zagói, Kuranor mazé hoiyé de hotá honódin misá ói no fare. Kuran Córifor ayat. Zibáye zani buni musolmanore kotol goijjé íbare thík goi. Zedún hotá hoibálla saiyé hoi no farir. Guccá aiyér de, guccá aiyér de. Tuáñra endilla ayame jahaliyator dilla gorí félaiyó. Ekzone ekzone zulum gorá rikán no dór. Zulum gorá rikán no dór. Mane musolmane maramari, musolmane musolmane mari. Yián añárar dec no, yián añárar gór no, yián añárar bari no, yián añárar oton no. Ze ziyát así, añárar ekkán nizor bafor dinna zaga, dec, Arkan estet asé. Arkan estetor mazé zaiyóre añára fottí ekzone nizor Allah buliyóre añára fottí ekzone cesta goijjúm. Maf gorí di félai. Aññí e bidiyur mazé gorí do, maf gorí do, maf gorí do. Maf gorí doinnare Allaye fosón goré de. Añárar bútore dórmor hélaf solai ói giyé goi. 90% manúic dórmor eddó endilla mikká ói giyé goi. Eggúa ekzampol hísabe hoiddé. Tuñí edde aññí aziya zulum gorá gán zodi, yián zodi añárar bútore tákito, Islam dórmo zodi furafuri tákito, Islam dórmor mazé ekzone ekzone mari fare hotá bad do. Zuban edde duk di no fare. Ekkuare ocúk ai giyé goi, endilla gairot lager, endilla homan lager, ene boddinor mukabala, boinaindór muúntun kiyólla mukabala gorór, kiyólla maramari dór, kiyólla zulum gorór, kiyólla haçahaçi gorór, kiyólla eto dilla goríyoré zulum gorór, kiyé zone dóngco gorér, kiyé duruttu táiyore koum beser, iín félai do. Iín félai de, ekfala tuñí maf gorí do. Báiyain ókkol, hotá hoibálla no fari, sina zam ói giyé goi, biyaram ai giyé ekkuare gairote. Kiyólla? Ene boddinor mukabala tuñí goró na. Incállah aññí goijjúm, incállah goijjúm. E zubane gorír, aññí hoidde ar zone hotá no. Aññí incállah hók zomat faile, hók zomat faile, endilla Allar loi wada gorídde, honíkka loi wada gorídde no, endilla ezi fiti no. Ze Allar hátor mazé añár foran ruh asé, fottí ekkán ciz, ze Allaye añár híba loiyóre aññí wada gorídde, onorá beggún bidiyur sámme zará asó, tará beggún loi wada gorídde, aññí hók, endilla óile ya ziíne gorór híin hók zoma no dene no bái, ene no. Incállah toiyari loir, aññí zaiyum boi, Arkanor zobinor mazé duní zonor bodola loibálla. Hon hon bái toiyar asó, toiyar ói zogói, ze zontú rasta faiyó híba bái zogói, Arkanor zobinot zai, e Buddhiste duní zonor félai do, zulum gorá félai do, koum besa félai do, báiyer báiye maramari félai do. Zodi no félai, dona kaza bebo. Kuran edde hádisor mazé sailé, onorá ziín gorór, 70% manúic córiyotor bútore nái, din endilla zalem baccá musollot gorí diyé de. Ó doyus ókkol, ó munafek ókkol, zibáye añáre maribálla tuwór, hókkotor abas tulir buli, taiyóre hoiddé no, bolke zará mazi óite cúru gorí duniyar mazé zedún manúic komiuniti añárar bútore dhoóñr manúic asó, tuáñra maincóre zulum gorá félai do goi. Zulum gorá félai do, no. Moronor baade to hámaká garanti kobor dibar fúañti fúañti tuáñr thíkana ba ekzonoré gorór. Ek dhoilla. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah. Ó bái, ene kar hotá hoi no fari, añáttu biyaram ai giyé goi. Ene añár Allar loi wada goijjí, aññíyo Arkanor zobinot zai boddinor mukabala goijjúm. Bolla buli zodi wada goijjí dóile bidiyur mazé toiyar ói zogói, onorár bidiyo eddúr mazé céc goijjí. Biyadibi óile maf gorí diba, hókkan hók ziyán hóraf óibo lage yián tuñí eri di félaó. Añárar hádis modin sailé añára nái diya tálla buli añárar uore